218. pismo Načelniku KP o poznanju Hrista. Radovali ste se mnogo što vam je sin svršio visoke nauke u inostranstvu, diplomirao s odlikom kao prvi među prvima. Samo sad neočekivano jedan mali bol, kao od uboda igle. Osjetili ste i vi i supruga vaša kad se on, sin vaš, učen i preučen, nasmejao pakosno na dan krsne vam slave. Ništa nije rekao, samo se nasmejao. Kad ste vi zapalili slavsku sveću, udaljio se od kuće i vratio se tek posle slave. Vi i supruga vaša zgledali ste se i osjetili bol u srcu. Ništa nije rekao, samo se nasmejao. No taj smeh njegov otkrio vam je pustotu duše vašega sina. I od tada sve više vam se otkriva da je duša njegova bez duhovnog centra i bez moralne osovine. I vi strahujete da mu govorite o tome, jer osjećate da on vas pomalo i prezire i odbacuje sva vaša pravila života i vladanja. Stoga želite da mu ja pišem. Evo odazivam se vaši želji i pišem. Mladi čoveče, dozvoli da ti ispričam jednu priču. Dva dobra prijatelja rastanu se i odu živeti u dva razna i udaljena grada. Posle dugog vremena oni se opet sastanu. Jedan je pričao o jednome gradu, a drugi o drugome. No jedan od njih nije hteo ništa verovati svome prijatelju, nego počne oholo iznositi svoje mišljenje i o onom drugom gradu u kome nikad nije bio. To prirodno teško žalosti njegovog prijatelja i ovaj zaćuti. To si ti i tvoji roditelji. Ti si živeo u nekome gradu znanja, a oni u gradu dobrote. Sad ti pričaš njima svoje iskustvo iz grada znanja, a oni te slušaju i veruju rečima tvojim. A kad oni kazuju svoje iskustvo iz grada dobrote, ti se prezrivo smeješ i njih ugoniš u laž. Zar je to naučni karakter? Držati svoje iskustvo za istinu, a tuđa za laž. Dobro je tvoje znanje, ali je dobrota bolja od znanja. Tvoji roditelji imaju ovo bolje. Od tuđinaca uči se znanju, od roditelja uči se sad dobroti. Dovedi u sklad dobrotu i znanje, ali tako da dobrota vlada nad znanjem i rukovodi znanje. Nad svakim tehničkim znanjem stoji prevažno poznanje nauke Hristove, u kojoj je najviša dobrota što se zove ljubav i najviše znanje što se zove mudrost. Evo kako apostol govori. Sve smatram za štetu prema prevashodnome poznanju Hrista, Isusa, Gospoda. Što veće svetsko znanje bez ovog svetskog znanja, to veća šteta. I što veće svetsko bogatstvo bez ovog nebeskog bogatstva, to opet veća šteta. Jer Hristos jedini može sačuvati velikog znalca od zloupotrebe znanja i velikog bogataša od zloupotrebe bogatstva. Sjetite se onog slavnog naučnika koji je rekao: sve moje znanje prema mom neznanju jeste kao šaka vode prema okeanu. Pa budi i ti skroman i poljubi roditelju ruku da ti dobro bude i da dugo poživiš na zemlji.